Bismillahirrahmanirrahim. Okeylah, tajuk kita seterusnya ialah, untuk kali ini tajuknya ialah Al-Mabni Lil-Ma'lum Wal-Mabni Lil-Majhul, atau disebut juga Fi'il Mabni, Fi'il Majhul, iaitu Fi'il Ma'lum, Fi'il Majhul. Okey, baik. Pertama kita nak kenali dulu apa itu fi'il ma'lum dan apa itu fi'il majhul. Mata dalam seringkali disebut juga al-fi'lu al-mabni lil ma'lum. Satu lagi al-fi'lu al-mabni lil majhul. Ringkasnya fi'il mabni, fi'il ma'lum, fi'il majhul. Okey, Okey, kita tengok yang pertama dulu, fi'lul lil ma'lum atau fi'il ma'lum. Apa dia? Huwa kullu fi'lin dzukira ma'ahu fa'iluhu wa yakunu al-fa'ilu ma'luman. Okey. Yang dimaksudkan dengan fi'il ma'lum, apa maklumnya? Yang maklumnya itu ialah siapa yang buat perbuatan itu. Okey, kita perlu ingat bahawa setiap perbuatan mesti ada yang buat. Dia pasangan dia mesti ada. Bila sebut saja satu perbuatan, makan contohnya, kita tak boleh buat ayat makan lepas tu dia berhenti situ. Tak, dia mesti ada tanya siapa yang makan. Okey, sama ada yang makan itu orang ke ataupun binatang ke, tapi dia mesti ada yang buat. Perbuatan dia tak berdiri sendiri. Contoh kita kata berlari, itu pun perbuatan. Perbuatan berlari takkan lengkap melainkan kita mesti hadirkan atau nyatakan siapa yang berlari. Jadi siapa yang berlari, siapa yang makan, siapa yang tidur, itu dalam bahasa Arab kita panggil fa'il, iaitu orang atau sesiapa yang melakukan perbuatan tersebut. Okey, Jadi yang dikatakan fi'il ma'lum ialah fi'il yang orang yang buat perbuatan itu dinyatakan secara jelas, secara terang-terangan. Ada hadir dalam ayat. Okey. Kita ambil contoh, Kataba at-talibu ad-darsa. Kataba itu menulis. Siapa yang menulis? At-talibu. Nampak? Ada perkataan at-talibu, dinyatakan. Siapa yang menulis? At-talibu, pelajar. Okey? Okey, itu contoh satu. Contoh yang kedua, yasma'u Muhammadun al-Qur'ana. Yasma'u maknanya mendengar. Siapa yang mendengar? Muhammad. Maknanya sesuatu perbuatan mendengar, menulis, membaca, dan dinyatakan siapa yang menulis, siapa yang mendengar, siapa yang membaca. Jadi, fi'il itu dikenali sebagai fi'il yang ma'lum. Siapa yang buat. Okey, Okey. Jadi kalau kita tengok di sini, arkanul jumlah kulluha mawjudatun, al-fi'lu wal-fa'il wal-maf'ul. Jadi struktur ataupun komponen ayat dalam ayat yang kita berikan contoh tadi ternyata lengkap. Lengkap apa dia? Ada 3 komponen utama, iaitu perbuatan, menulis. Kemudian fa'il. Fa'il itu maksudnya siapa yang buat. Pun ada. Siapa dia? At-talib, pelajar. Kemudian pelajar buat apa? Perbuatan apa yang dilakukan? Apa yang kena? Kalau makan tu makan apa? Kalau tulis apa? Itu kita panggil maf'ulun bih, yang kena tulis, yang kena makan, yang kena pukul, kan? Yang kena potong, yang kena lihat, yang kena dengar. Jadi yang kena tu, itu kita panggil maf'ulun bih, benda yang dilakukan perbuatan ke atasnya. Okey? Yang melakukan perbuatan itu kita panggil fa'il. Faham ya? Okey. Jadi dalam ayat contohnya kataba, menulis. Itu perbuatannya. Okey, perbuatan yang ada dalam ayat ini kataba.
Ada dua lagi komponen lain. Kita mesti jawab, iaitu siapakah yang buat perbuatan menulis dan kepada apakah atau apakah benda yang kena tulis. Begitu ya. Okey. Apa-apa perbuatan kita seringkali akan jumpa 3 komponen ini. Kita kata perbuatan bermain contohnya. Siapa yang bermain? Ahmad. Tak kira lah contohlah Ahmad ke kucing ke kan. Okey, bermain. Dia main apa? Dia main bola. Dia main apa-apalah permainan. Ya, itu kita panggil yang kena buat, itu kita panggil maf'ulun bih. Okey. Makan. Makan juga perbuatan. Siapa yang makan? Osman, gitu kan. Jadi Osman adalah apa? Fa'il. Osman makan apa? Apa yang dimakan oleh Osman? Jadi yang dimakan oleh Osman apa dia? Roti, nasi, ayam. Itu ialah maf'ulun bih. Okey, pukul, tumbuk, sepak. Ini juga perbuatan. Tapi mesti ada siapa yang buat. Okey, siapa yang tumbuk? Okey. Kemudian siapa yang kena tumbuk? Jadi, inilah 3 komponen utama. Okey, jadi kita ambil contoh kita di sini. Mudahnya ialah kataba at-talibu ad-darsa. Jadi, kataba fi'il madhi, perbuatan. At-talibu fa'il, iaitu orang atau siapa yang buat perbuatan itu, yang melakukan perbuatan kataba. Kemudian yang ada ialah ad-darsa, iaitu pelajaran. Ini benda yang ditulis. Okey. Jadi, ini kita panggil fi'il kataba itu fi'il yang apa? Fi'il ma'lum. Apa maksud ma'lum? Disebut fa'ilnya. Apakah ada fi'il yang tak disebut fa'il? Adalah. Itu kita sebut fi'il majhul. Fi'il majhul. Contoh? Fi'il majhul ialah apa dia? Kullu fi'lin la yuzkaru ma'ahu al-fa'ilu. Okey. Jadi fi'il majhul ialah setiap fi'il yang tidak disebut fa'ilnya. Dan ditukar sikit dia punya gaya bahasanya. Wa yakunul maf'ul naibal fa'il. Jadi kalau begitu tinggal maf'ulnya saja. Ada fi'il, kemudian ada maf'ulnya. Fa'il tidak ada. Okey. Contoh, kutiba ad-darsu. Kutiba ad-darsu. Apa makna kutiba? Telah ditulis. Telah ditulis. Maknanya ad-darsu, pelajaran. Okey, siapa yang menulis? Ini persoalan dia. Siapa yang menulis? Ada tak dinyatakan dalam ayat ni siapa yang menulis? Ad-darsu bukan dia menulis, dia ditulis. Okey. Jadi kutiba ini kita panggil fi'il majhul. Apa maksud majhul? Fi'il yang tidak disebutkan nama atau siapa orang atau siapakah yang melakukan perbuatan. Biasanya perbuatan ini kalau kita terjemah dia akan bermakna di. Contoh tadilah, Ahmad makan roti. Siapa yang makan? Ahmad. Kita buang nama Ahmad, kita tinggal makan dengan roti saja. Kita akan buat apa? Roti dimakan. Roti dimakan. Okey? Ya. Jadi bila sebut roti dimakan, perkataan makan mesti memerlukan pembuat ataupun fa'il. Tapi dalam ayat ini tidak kita sebut siapa yang buat. Ya, maka itulah kita panggil maknanya fa'il itu disebut sebagai fi'il majhul. Banyak dalam bahasa apa-apa pun ada fi'il majhul ini. Kalau kita beri contoh, ya. Contohnya, pelajar itu dipukul. Pelajar dipukul. Okay. Ada tak sebut nama siapa yang pukul? Tak ada. Jadi, perbuatan pukul dalam ayat ini kita panggil fi'il majhul.
Sebab itu dia bermakna dipukul. Ya. Tapi kalau kita buat ayat, pelajar itu, Ahmad memukul pelajar. Ada kan Ahmad tu. Ya. Jadi kalau ada disebut, itu kita panggil fi'il ma'lum. Ya. Okey, baik. Jadi fi'il majhul ialah fi'il yang bermakna di ataupun dipukul, dibuat, disepak, dimakan, diminum. Ada pun fi'il ma'lum, fi'il yang tidak ada makna di, tetapi disebut fa'ilnya. Okey, makan, Ahmad makan nasi. Osman pukul kucing. Mak masak nasi. Adik main bola. Okey, itu fi'il dalam ayat itu kita sebut fi'il ma'lum. Okey. Apakah ada beza cara baca antara fi'il ma'lum dengan fi'il majhul? Baik, cuba perhatikan di sini. Ya. Dalam ayat kita yang pertama yang di atas itu, ya, kita ada kataba at-talibu ad-darsa. Kataba menulis, siapa yang menulis? At-talibu. Okey, ada disebut orang yang menulis, berarti ini fi'il ma'lum. Okey, di bawah yang ada kutiba ad-darsu, telah ditulis pelajaran itu. Siapa yang menulis? Tak disebut. Okey, bila tak disebut, maka fi'il itu dipanggil fi'il majhul. Baik, cuba perhatikan. Di atas kataba, di bawah kutiba. Jadi kataba itu fi'il ma'lum. Kalau kutiba itu fi'il majhul. Faham tak? Okay, cara baca tadilah kataba itu fi'il ma'lum, kutiba fi'il majhul. Okay, jelas setakat ni? Ya? Kemudian kita perhatikan, kalau kataba tadi, at-talibunya ada, disebut fa'ilnya. Ad-darsa, ad-darsa, dengan betul-betul bacaan dia ad-darsa, iaitu maf'ulun bih, dia bagi atas ad-darsa yang kena tulis. Okey. Tapi apabila kita tengok pula dalam contoh kedua, kutiba ad-darsu, kita baca ad-darsu. Makna sama, ad-darsu maknanya pelajaran, dia yang ditulis atau yang kena tulis. Tetapi oleh kerana fa'ilnya at-talibu tadi telah digugurkan atau tidak disebut, maka perkataan ad-darsa wajib dibaca ad-darsu. Kenapa? Kerana dia mengambil tempat at-talibu yang telah digugurkan. Okey? Jadi at-talibu fa'il. Tapi dalam ayat yang kedua tidak ada lagi fa'il. Okey? Telah digugurkan siapa yang menulis, tidak dinyatakan. Maka perkataan ad-darsa mengambil alih tempat at-talibu, maka ad-darsa dibaca ad-darsu. Okey? Jadi i'rab ataupun apa fungsi perkataan ad-darsu dalam ayat yang kedua, iaitu kutiba ad-darsu. Jadi ad-darsu sini disebut sebagai naib fa'il. Okey, dengan betul-betul naib fa'il. Okey, baik. Apa itu maksud naib fa'il? Naib ni gantilah. Kan, ganti. Ganti apa? Menggantikan fa'il. Mana fa'ilnya? At-talibu yang telah digugurkan atau telah dibuangkan, diganti dengan ad-darsu. Asal dia ad-darsa. Tapi oleh kerana fa'ilnya tidak ada, maka maf'ulun bih, ad-darsu, ad-darsa tadi mengambil alih tempat at-talibu. Maka dibaca ad-darsu. Jadi ad-darsu, i'rabnya kita sebut apa dia? Naib fa'il. Apa makna naib fa'il? Sebagai menggantikan fa'il. Okey, boleh faham ya? Jadi ada dua perkara atau dua poin penting di sini. Pertama, apabila kita membuat ayat,
menggunakan apa yang kita sebut tadi, gaya bahasa ayat fi'il majhul, maka barisnya berubah sikit. Daripada kataba, itu fi'il ma'lum. Kalau kutiba, itu fi'il majhul. Jadi kalau nak buat fi'il majhul, dia berbunyi kutiba. Okey, ya. Kalau daraba fi'il ma'lum, fi'il biasa, mesti ada fa'il. Tapi kalau kita sebut budak itu dipukul, al-waladu, okey, budak itu dipukul apa? Memukul biasa daraba. Tapi kalau buat dipukul, kita akan baca duriba. Okey. Kataba, kutiba, daraba, duriba. Okey. Okey, lagi apa? Contohnya. Pukul sudah ya, daraba, jadi duriba. Lagi kita ada contohnya potong. Potong. Roti itu telah dipotong. Al-khubzu, apa dia? Dipotong apa? Qata'a, potong. Qata'a, potong. Kalau dipotong, quti'a. Ingat ya? Wazan dia kutiba, duriba, quti'a. Jadi kita akan buat ayat quti'a al-khubzu. Quti'a al-khubzu. Bermakna quti'a telah dipotong. Apa yang kena potong? Roti, al-khubzu. Siapa yang memotong? Tak tahu. Okey. Jadi tak tahu itu kita kata majhul lah, ya, tidak disebutkan fa'ilnya. Okey. Contoh seterusnya ialah mendengar. Mendengar sami'a. Itu sami'a, mendengar. Okey. Budak itu mendengar apa dia? An-nasyid, mendengar lagu lah, ya. Okey. Jadi sami'a al-waladu an-nasyida. Budak itu mendengar lagu nasyid. Okey, kalau kita buang perkataan budak itu, kita akan buat ayat apa dia? Didengar. Ataupun lagu itu didengar. Maka kita akan buat sami'a menjadi apa? Sumi'a. Ingat ya? Kataba, kutiba. Qatala, kutila. Daraba, duriba. Sami'a, sumi'a. Okey, jadi sumi'a an-nasyidu. Telah didengari akan nasyid itu. Ya? Siapa yang mendengar? Tak tahu. Okey, baik. Jadi itu adalah apa? Wazan atau cara kita nak membuat fi'il majhul. Okay. Fi'il maklum adalah fi'il biasa yang kita jumpa biasa-biasa. Kita jumpa qara'a, kita jumpa kataba, jalasa, kharaja. Itu semua fi'il maklum. Okey, fi'il maklum. Fi'il majhul apa dia? Yang berubah barisnya menjadi seperti kutiba, duriba, quti'a, sumi'a, quri'a, dan kesemuanya ini kita panggil fi'il majhul. Okey, baik. Jadi cara nak membuat baris dia, okey, tengok ni dalam nota kita, kaifa tataghayyaru harakatul fi'li fil mabni lil majhul. Baik, bagaimana cara nak buat fi'il majhul? Tadi ustaz dah sebut dah, kan? Daripada fu'ila, kutiba, quri'a, apa lagi ya? Apa tadi? Sumi'a, duriba, okey, dan yang lain-lain lah, ya. Baik. Jadi kalau begitu bagaimana cara dia? Isma' jaidan, dengar betul-betul, ya. Al-fi'lul madhi lil majhul yudammu awwaluhu wa yuksaru ma qabla al-akhir. Okey, jadi kalau nak buat fi'il itu, fi'ilnya fi'il madhi daripada kataba, kata kitab kita apa dia? Yudammu awwaluhu, huruf pertamanya berbaris depan. Jadi kalau kataba, huruf pertamanya mana? Kaf. Jadi kaf itu dibacakan berbaris depan.
Jadi baca ku lah. Kan? Itu dipanggil yudammu. Maknanya letakkan dhammah, letakkan waw kecil di atas kafnya. Atas huruf yang pertama. Wa yuksaru ma qabla al-akhir. Dan berbaris bawah huruf sebelum huruf akhir. Maknanya second last punya huruf, baris bawah. Tapi kalau 3 huruf, senang lah. Kaf, ta, ba. Mana huruf second akhir? Second last. Huruf ta lah. Itu 3 huruf. Kalau 5 huruf, 6 huruf pun samalah. Huruf yang awal berbaris depan. Kemudian cari mana huruf sebelum akhirnya. Letakkan ke baris bawah. Jadi kalau kataba, pertama kita kena pasti mana huruf pertama dan mana huruf kedua terakhir. Jadi huruf pertama kaf. Kata kitab kita bariskan dengan baris dhammah. Jadi baca ku lah. Tinggal ta dengan ba. Ba tak masuk campur. Ya. Jadi huruf kedua sebelum akhir ialah huruf ta. Maka huruf ta dibariskan ke bawah. Maka kita akan baca ku tiba. Okey. Apakah ada huruf yang panjang lagi daripada itu? Adalah. Ya. Nanti kita akan jumpa huruf pula. Ada apa perkataan atau fi'il yang panjang lagi? Ada. Nanti kita akan jumpa ataupun temui dalam contoh-contoh yang lain. Okey. Al-fi'lul mudhari'. Okey, kalau fi'il mudhari' pula. Bagaimana cara nak buat dia? Okey, fi'il mudhari' katanya yudammu awwaluhu wa yuftahu ma qabla akhir. Okey, dalam fi'il mudhari' katanya dibariskan ke depan awaluhu. Sebenarnya bukan awaluhu, itu senang fahamlah. Huruf mudhari'nya itu alif atau hamzah, wa, ya, nun, ta. Yang ini kita bariskan dengan baris depan. Jadi contoh mudahnya yasma'u, yaktubu. Mana huruf pertama? Ya lah. Ya tu diletakkan dengan baris depan. Jadi kalau yaktubu, ya, bagi atas. Tukar ya menjadi bagi depan. Kita akan baca you. Okey, ingat ya. Tukar dulu. Huruf pertama, huruf awalnya tadi, ya tu menjadi you. Kemudian apa? Wa futiha au yuftahu ma qabla al-akhir. Huruf second lah. Huruf ta tadilah. Huruf ta dibariskan ke atas. Okey, dalam fi'il madhi tadi huruf ta-nya dibariskan ke bawah. Itu kita baca kutiba. Yang di sini ta-nya dibariskan ke atas. Okey, jadi huruf yang pertama dalam fi'il mudhari' itu dibariskan ke depan. Jadi kita akan baca yuk. Yuk tabu. Yuk tabu. Macam sami'a yusma'u. Okay. Yusma'u. Baik. Ya. Jadi you tu kita baca dengan baris depan, dhammah. Kemudian huruf yang kedua terakhir, huruf mim, dibacakan dengan baris atas, fathah. Jadi kita akan baca yusma'u. Baik. Kalau daraba, yadribu. Bagaimana nak buat fi'il majhulnya? Okay. Daraba fi'il madhi. Tukarkan dad dengan baris depan. Jadi du. Dan huruf ra sebagai huruf yang kedua terakhir berbaris bawah. Maka kita baca du, ri, ba. Okey, itu selesai fi'il madhi. Fi'il mudhari' dapat daraba yadribu. Daraba yadribu. Yadraba yadribu. Okey, bagaimana nak buat fi'il majhul mudhari'nya? Okey, kaedah kata apa tadi? Huruf awalnya itu berbaris depan. Kita bariskan huruf ya. Jadi yud. Yud. Kemudiannya huruf sebelum akhir berbaris atas. Ra. Ra bagaimana? Baris atas ra lah. Jadi kita akan baca yudrabu. Senang saja. Kan? Okey. Lagi apa tadi contohnya? Syariba, minum. Okey. Bagaimana nak buat? Syariba jadi apa? Syariba tukarkan shin huruf pertama berbaris depan. Kemudian ra huruf kedua berbaris bawah. Jadi syuriba. Okey, yashrabu itu fi'il mudhari' biasa, maklum. Tapi kalau buat majhul apa dia? Tukarkan
huruf yang pertama berbaris depan. Jadi U, kemudian huruf Ra sebagai huruf yang sebelum akhir berbaris atas. Jadi yushrabu. Buka, membuka. Apa dia membuka? Fataha. Fataha yaftahu. Okey, jadi boleh tukarlah. Fataha yaftahu, tukarkan kepada fi'il majhul apa dia? Futiha yuftahu. Okey, ya. Futiha yuftahu. Kalau fataha yaftahu itu fi'il madhi, fi'il mudhari' ma'lum. Fi'il majhulnya futiha yuftahu. Okey. Jadi saya dah banyak contoh saya beri, harapnya pelajar boleh fahamlah, ya. Okey. Mulahazah katanya. Kata kita mulahazah. إذا كان النائب فاعل مؤنث نضع التاء في الفعل لمناسبة نائب الفاعل المؤنث. Okey lah, ini detail-detail selebihnya pelajar-pelajar boleh baca. Kalau faham, okey. Tak faham tak apa, jangan guna-gulana lah. Ini dia pergi kepada perkara-perkara yang apa? Yang detail-detail lah, ya, yang halus-halus. Kadang-kadang kalau kita terlalu menumpukan sangat, kalau susah nak faham, kita jadi apa? Jadi rasa macam payah aja. Ya. Okey, tak apa, ya. Okey, yang kedua katanya idza kana al-harfu tsani alif yubdalu ila al-waw li'anna qablahu sayakunu madmuman. Jadi contoh kalau soma itu fi'il madhi, soma. Macam mana fi'il majhulnya? Sumu. Kalau qala, ada tak qala? Adalah qala, telah berkata-kata. Tapi kalau telah dikatakan, kita akan baca bagaimana fi'il madhinya? Fi'il majhul, kita akan baca, tengok di sini. Oh, tak ada. Okey. Ditukarkan huruf alifnya kepada waw, kepada ya. Qala menjadi apa? Qila. Okay, ini kita kata apa? Dia apa? Bila ada huruf alif, huruf waw, huruf ya, kita panggil ini fi'il mu'tal. Fi'il mu'tal. Jadi fi'il mu'tal terkadangnya dia tidak ada kiasan. Kita tak boleh nak kias. Sebab dia datang dengan gaya dia yang tersendiri. Contoh dia lah, kalau soma, kita baca sumu. Kalau qala, kita baca qila. Jadi kan tak ada kiasan dia, tak boleh nak tiru. Berbeza dengan perkataan biasa. Kataba, daraba, fataha, semua ni akan dibaca futiha, duriba, qutila, quti'a, tubiha. Semuanya mengikut wazan dia, ya. Adapun fi'il yang ada huruf illah, huruf illah tu huruf alif, waw atau ya, kadang-kadang dia memeningkan dan merumitkan kita lah, ya. Jadi tak usah kita susah-susah sangat yang itu. Kita boleh apa? Kita kata abai je lah dulu untuk sementara atau untuk peringkat kita ini. Tapi kalau berminat nak mendalami perihal apa huruf-huruf seperti ini atau pembab ini kena ambil jurusan subjek nusus, subjek apa namanya, sharaf dalam bahasa Arab lah, ya. Barulah dibahaskan secara detail bagaimana huruf ini nak ditukar gantikan, ya. Okey, yang penting di peringkat kita sekurang-kurang tadilah, kalau diberikan kataba, kharaja, dakhala, qata'a, ya, nazala, boleh buat fi'il madhi ma'lum, fi'il madhi majhul, dan boleh buat fi'il mudhari' ma'lum, dan boleh buat fi'il mudhari' majhul. Okey, untuk peringkat kita yang itu saja. Okey, yang ada huruf-huruf illah ni ustaz tak masukkan. Kalau ada soalan-soalan pun tak payahlah, ya. Bukan tak penting, tetapi apa kita kata tidak ditanya dalam peperiksaan lah, ya. Okay, dalam peperiksaan yang akan ditanya ialah bagaimana cara nak membuat ayat ataupun nak membina perkataan daripada fi'il ma'lum menjadi fi'il majhul. Sama ada fi'il majhul itu fi'il mudhari' atau fi'il madhi. Fi'il-fi'ilnya adalah fi'il-fi'il yang terdiri daripada huruf-huruf biasa, yang tidak ada huruf alif, huruf waw atau huruf ya. Okey, jelas, ya? Okey, jadi
Nota kita pun dah habis, sikit saja insya-Allah ya. Okey, syukran wa ila liqa wa jazakumullah khairul jazak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.